Haininden de emin misin? Benim için Ural Bey'ime kılıç çeken herkes haindir Aslan Hatun. Her şey hazır mı? Hazırız beyim. Hayvanlar da hazır. Ne vakit derseniz malları çıkarabiliriz. Güzel. Bunca malı getirdik. Ya satamazsak abi? Bu pazarda Ural Bey'in satamadığı mal yoktur. O vakit Venedikler beni bekler. Ben de geleceğim. Benim Simon'la görüşecek özel bir meselem var. Batuhan daha sonra seni içeri alacak. Sevgili dostum Simon. İşte seni bu yüzden severim. Dün gece pazarda fırtınalar kopmuş. Senin umurunda değil. Ruhumu dinlendiriyorum. Toktamış'ın bu dünyadan göçü beni fazlasıyla mutlu etti. Artık çil çil altınları sandıklarımıza doldurmamıza kimse mani olmayacaktır. Bu sefer yarı yarıya yok Simon Efendi. Ne demek bu? Sayende tereyağından kıl çeker gibi Toktamış'tan kurtuldum. Ancak babamın gözündeki eski itibarımı tekrar kazanana kadar biraz sabredeceksin. Pazar hakkının 1/10'ını al, aradan çekil. Sende bu hinlik olduktan sonra babanın gözündeki itibarını kazanmam mümkün değil. Üstelik kardeşin Aliyar obaya geldikten sonra babam bütün işlerin sorumluluğunu dürüst kardeşine teslim edecektir. Gözlerini otağımdan uzak tut. Yoksa bir daha dünyanın güzelliklerini göremezsin. Sakin ol benim sevgili dostum. Benimki dostça bir tavsiye. Kaldı ki güzellik detaylarda gizlidir. İşte siz Türkler bu yüzden kadın ruhundan anlamıyorsunuz. Bu kolye Çolpan Hatun'u fazlasıyla mutlu edecektir. Ve benim sevgili ortağım mutlu bir kadın güçlü er demektir. Hey Ademoğlu, atan olan Kabil'in hainliğinden hiçbir vakit vazgeçmedin. Gönlünüz müsterih olsun beyim. Siz bir haine gereken cezayı verdiniz. Verdim de ihanet edenler anlamış mıdır Çolpan?